Hello, my dear friends. Chwng tabuk kaisa agini kok kereng kothoma hwnwi chwng je khwnalai phaimani kokno twi ang sanai. Kereng kothoma bahai khe kereng kothoma bumung wngkha. Boron simi kereng kothoma hwnwi bumung pharjak kha, srishti wngkha, utpoti wngkha abono twi. Kok kha bwswk phaidi kwbang kok saya leryawi jora magna rohoryawi chwng jorano samungo phwnanglaiyano. Kok kha mose kereng kothoma bahai khe wngkha hwnkhe omo hai se kho. Agini jugo to chwla phano bwrwi phano yakung bai mihim bai kailaio, sadi eba kailai panda haya da. Romni tabuk Bormasor bai Moharanipur, wngya khe Moharanipur bai Rajnagar Tulasiko, wngya khe Rajnagar Tulasiko bai Champahawa bo hai. Agini jugo gari bo kwrwi, lama bo kwrwi, current bo kwrwi. Tabuk se lama, gari, current jotono tongo haya diba? Tabuk khe mal kaisa pai himlai liya, jotono gari kalaio. Abo jugni poriborton. Khe kok khe obo se, hwnkhe agini sotyo jugo no o kereng kothoma bumung wngo. Kereng kothoma sab salaio belai khe agi. Kereng kothoma hwnkhe mai se chana somoi kwrwi mai se ephano tonglai mano, tobo kereng kothoma khwnalaio, salaio. Cherai rok thuya mukrwi khe hwnkhe jani ja buma bwrwi se bupha bwrwi se, bini nana da borok phansa kereng kothoma sawi muthulaio. Kereng kothoma sate sate, kereng kothoma khwnate khwnate nya mukrwi liksa thang paio. Abo hai ta kok. Aboni bagwi omo se kereng kothoma bumung wngmani khe mo hai. Hwnkhe chwlani song thangkhe pho chuba twlang laiwi. Hwnkhe ba kaisa borok yakhrai barna nang hwno twisa sulung kuthuk. Hwnkhe a yakhrai tei barnani phuru arono borok bo hor wngkha bolongo. Hwnkhe no yakhrai yaktwk khajak tongo. Yakhrai yaktwk yasa romwi, hwnkhe buphang kongsa bojak yakhrai abo twi himwi tei yasa wngkha bai bag sati phano kham phano wngkha ta pailaiya abo hai konel phano wngkha. Khe jotono swkang lai thangbai kha jamai rok, borok rok tei kham dongkhla rok jotono ulo band party rok wngkha. Hwnkhe borok ulo tongo phuru khe yang kham da romnai, hwnkhe yang yakhrai da romnai, tos da thani khe pailaiya wngya diba? Hwnkhe a jora o no khamni, kham kotha twisa sulung kwlai thangkha da, kwlai thangkhe kha phu. Kwlai thangkhe thangkhe tamo kha, "He, kham kotha se kwlai thangkha tola o, kham kotha se kwlai thangkha tola o," hinwi hinlai kha phu. Hwnkhe hai borok o, borok o hwnkhe yang tola o twisa sulungo, "Bahai chalaino sala, abo kotha se kwrwi khe tamo kham tamlainai," hinwi hinlai kha ta. Hwnkhe ma khocha lainai ta, hwnkhe da kho naigadi, naigadi, hwnkhe tos thwnwi naikhlainai ba mokol kwchwng kwchwng tongkha phu. Abo tamo doi sini lai maya. Mo bo chibuk da musle da tamo mokol kwchwng kwchwng. Hwnkhe jesa pang thung tobo kham kothala ma twlang lainai. Hwnwi laka o kubuni hachal tei guri laiwi ongkhor laiwi borok gana thangwi tos thwngnai ba kerang se phu. Khe kerang saka o aswk twisa sulung saka kuchukni kham kotha kwlaina khe ba kisa swk dukhu mankha na hwnkhe kerang thumani sisawi mokol kwchwng kwchwng khe naisik tongkha phu. Hwnkhe ba olo khe hai mo tamsa hwnkhe kerang se. Hwnkhe borok kerang mo mankha kotha mankha, olo khe kham kotha se kwlai thangkha, hwnkhe tamo bwtwi khe kwlai naikhe naikhe nai bangkha mokol kwchwng, "O ma, o ma, o ma," hin kiri laikha ta, musle da chibuk da tamo mokol kwchwng kwchwng. Hwnkhe abo kerang bo tola, kotha bo kwlai kha kerang saka, yang kiri laiwi mokol kwchwng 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 nugwi bo borok kiri ma habwi o ma sari o ma hinlai kha phu. Hwnkhe no tamo kha hin tola ongkhorwi tos thwnwi nai bai kerang bo mankha, kotha bo mankha. Khe kerangni saka kham kotha kwlai thangmani bagwi se kerang kothoma hinjak phu. Hwnkhe borok bo kiriwi oma oma hinjak phu. Hwnkhe kerangni saka kotha kwlai kha, kotha kwlai khai a mokol kwchwng kwchwng nugwi borok musle jatingo oma oma hinwi kiriwi sunduro laiwi oma hinlai kha phu. Hwnkhe arono kerang bo, kerang tai kotha tai oma hinlaimani abo miliwi gothogwi thangtikha hinta. Aboni bagwi se kerang kothoma wngwi thangkha. Abo hai. Omo khe kereng kothomani kok. Hwnkhe omo kereng kothomani kok. Abo aswkno wngnai tai kubuni bo sapinai. Obo haino Kolikata bumung wngmani. Kolikata bumung wngmani khe omo hai pho. Kolikata to wansarok tongo Pochim Bongo haiya diba? Hwnkhe Kolikata tamoni bumung wngkha abo. Hwnkhe Kolikata Pochim Bongo to Pochim Bongoni rajdhani ni mung se Kolkata. Hwnkhe Kolkata ni wansarok agi rogo, agini jug rogo ba aswk sohor kotor, city kotor wngya ba. Aroni borok rok bo wa rok tanlai khu. Tanlai khe hwnkhe tamo kha hin salsa borokni Kolkata o ayang baireni foreigner rok phaikha phu Ingres rok. Hwnkhe borok khe bo wansa kok manya, Bangla kok manya, hwnkhe yang wansa rok khe ba English manya bujiya. Hwnkhe Bangla manya bai English manlaiya kok salaimani o. Hwnkhe a saheb rok phai swngkha pho, "O jagani mung tamo?" Hwnwi English bai swngpai kha phu a wansa rokno. Khe wansa rok bo wa tamlaiwi phailai phu rujulai cycle bai bangkhalai. Hwnkhe khe a wansa rok bo borokni English bujiya bo mo tamo hinkha di hwnwi hinkha phu. Hwnkhe chini mo wano buphuru tam hwnwi se borok swngkha na hwnwi borok khe moni khaikha hwnda bwkhao. Hwnkhe aphuru khe swngphi kha pho saheb rok o jagani mung tamo. Hwnkhe borok khai bujiya ba chini o wano bodino tan buphuru tan hin swngkha na hwnwi. Chini mo wa khai Kalkata hin sa phu. Mane miya tanmani hin sama ta. O Kalka kata hwnwi samano Kalkata hin sakha phu. Chini mo wa miya tanu hin sama hwnta ma bo wansa kok bai Bangla kok bai. Kai chini mo wa khai miya tanmani hin samba Kalkata hin sakha phu, miya tanmani hwnwi. Hwnkhe abono no saheb rok bo Bangla bujiya bo buji kha pho, chwng o jagani mung tamo hwnwi swngmani, borokni kok Bangla bai Bengali basa bai borok sakha, o jagani mung hwnkha Kalkata eba Kolkata wng thangkha ta. Hwnkhe Kelkata wngkha, Kalkata wngkha. Hwnkhe aphuruni hoite se a Kolikatani bumung bo Kelkata eba Kalkata eba Kolikata. Kwbangma borok rok hwnlai tabuk Kolikata hwnlaio, Kalkata hwnlaio, baksa Kelkata hwnlaio. Omo khe Kolikata bumung wngmani kok. Saheb rok bo Bangla manya, wansa rok bo English bujiya. O jagani mung tamo hin swngmani, hwnkhe wansa rok khe chongkha phu bwkha bai chini o wano bodino tan hwnwi swngkha na borok. Ni borok khe bong wansa kok buino, o wa khe miya tanmani hwnwi Kalkata hin sakha pho. Saheb rok bujio kha pho, o jagani mungno Kalkata wngkha na, abo bong basa borok sakha no borok bo buji kha pho, mo o jagani mung Kolkata hwnwi. Aphuru mani simi se a jagani mung Kolkata eba Kalkata eba Kelkata wngwi thang phu. Hambai yaswkna jotono no hambai, norok bo malai phinai, bye bye, jotono no hambai. Thik ha. Tabuk tai kisa hwnkhe omo hai, puila o saka kerang kothoma bahai khe hinjakha, abono saka kwcharo Kolkata bumung bahai khe wngkha bono saka. Khe tabuk khai KBT hinmani aboni pura meaning tamo? Eba khe KBT hinmani abono bini full bumung tamo? Pura bumung tamo abo ta? Hwnkhe norok thani nakar sano jara KBT master, KBT teacher khlai tongnai rok, norok kunu manyo ta twi di, norok ano nakar di, tamo khe ang mo kaisa gothok riwi kaisa mwnwi kothok hai samani kok se do, norokno bengai mani ya, aboni bagwi norok ano nakar di. Kok khe obo se KBT, abo salsa ang bo interview rikha, age ang bo job rokni bagwi interview rikha. Hwnkhe aphuru office o kaisa interview najakha. Hwnkhe najak phuru tam hwnwi swngkha ano, tamoni hwnkhe KBT ni no, khe KBT ni pura meaning tamo hwnwi ano swngkha. KBT ni K bai tamo, B bai tamo, T bai tamo hwnwi swngo. Hwnkhe ang aphuru kunu sana pala manliya. Hwnkhe ang ahaino obo hai khe sai rikha ani je bokhorogo phaimani, omo hai khe saka tam hwnwi, K bai khe koto, B bai khe boro, T bai khe talukdar ta hwnwi ang bo saka ta. KBT ni pura bumung eba meaning hwnkhe koto boro talukdar atwi hwnwi saka ta. Hwnkhe borok interview nanai rok mwnwi laikha no, nwng boro abo hai rok mankha hwnwi. Koto boro talukdar, K bai khe koto, B bai khe boro, T bai khe talukdar ta. KBT ni pura bumung hwnkhe koto boro talukdar. Abo hai ta. Ang puila saka, o tinta no sasinai, puila o hwnkhe kereng kothoma bahai khe wngkha, kereng saka kham kotha kwlaikha, kwlaikha hwnkhe abo twisa sulung kuthuk ba bui naikhelai naikhe oma hwnlaikha, hwnkhe kereng saka kotha, kotha kwlaio oma hwnkhe kereng kothoma wngwi thangkha ta. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe Kolkata eba Kelkata eba Kalkata. Abo khai Ingres rok saheb rok phai o jagani mung tamo hwnwi swngkha wansa rokno, wansa rok English bujiya wngwi chini mo, chini o wano tam buphuru tan hwnwi swngkha na hwnwi borok bo miya tanmani hinsa ba Kalkata hinsa kha, abono Kalkata bumung wng thangkha. Amtwi ta kok. Ayang bo Bangla bujiya, yang bo English bujiya. Abo basa bujilai ni bo abo hai. Aphuru ni hoite se abo Kelkata bumung wngwi thango. Abo hai ta. Khe tabuk KBT ni pura bumung tamo hwnkhe abo bo atwino koto boro talukdar. K bai khe koto, B bai khe boro, hwnkhe T bai khe talukdar. Koto boro talukdar. Aswkno hambai takhurok bukhurok, tini ni o je ani kisa mwnwi kothai ba kha srangma pandano nai tongnairok norok jodi khna tojagwi chajagwi tongkhai norok kwtal ani channel rok nai tongnairok ta phano subscribe khlai hwnkhe norok subscribe khlai baidi. Hwnkhe ang norok bagwi teibo tubui tongo koktang rok, omo hai mwnwi kothok rok. Nong bagwi teibo ang tubui tongo, norok naising tongdi. Hambai jotono no, hambai.